Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambendolu, m be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋ na, ali niŋ ali baadimmaalu Hamza Bayo from Gambia, Ɲaamina Sotokoy. Bii n niŋ kuwo muŋ be naa, a kuwo ɲiŋ semboo be wara la domandiŋ, bari hakkilimaalu, wolu le be a loŋ na n ka kumakaŋo muŋ fo. I ko bii moolu la baadiŋyaa kuntuta, a maŋ ke daliila kaŋ ti fo moo muŋ ka bo naŋ suwo, a la koridaa kono, a ka naa ali la suwo kono, ka naa ali la baadiŋyaa kuntu. Saayiŋ moolu la baadiŋyaalu be kuntu la, a maŋ suŋ feŋ na fo moolu munnu ka bo naŋ banta, i ka naa wolu la suwo kono. I be muŋ je la i be a fo la, aniŋ i be muŋ moyi la i be a fo la. Hey, m baadiŋ, taa niŋ hakkiloo la. Moo muŋ ka bo naŋ suwo kono, a ka naa ke niŋ i kotoo tara suwo kono, waranto i baa kiliŋ faa kiliŋ ɲoo, waranto i faa kiliŋ ɲoo loŋ baŋ. A ka naa ka a fo ko munaŋ ko ke, munaŋ ite la ɲiŋ doomaa i ka ɲiŋ koroosi le. Ka a fo i ye ko haa, ite la ɲiŋ baadiŋo, ite la ɲiŋ doomaa faŋ ka a meŋ batuŋ, a buka soo i la kumoo moyi la, a maŋ tara i ye. Ite la ɲiŋ doomaa, niŋ i ye a je ali la ɲiŋ suwo kono problemoo be jaŋ, i la ɲiŋ doomaa loŋ, because a maŋ i buuɲaa, a maŋ i horoma. Ate naafikoo muŋ ka wo fo i ye, ate loŋ wo problemoo ti ali la suwo kono, i doomaa maŋ ke problemoo ti de. Kaatu niŋ i maŋ bo naŋ i yaa, i ye taa wolu yaa, i taa wuli yaa fo la jaŋ aniŋ i ka i la family dundi, i ye i faŋo la family bula suwo kono. Why i be naa wandi suwo kono? Ɲiŋ doo diŋolu be ɲaamiŋ to, i be wolu la kumoo fo la ɲiŋ doo le, ɲiŋ doo fanaŋ to, i be wo fo la ɲiŋ ye, i ye naa wandi suwo kono, ite naalaa muŋ ka naa, naalaalu muŋ ka naa suwo kono. Moolu munnu ka taa wandi suwo kono, i ka taa tiɲaaroo la, m be atelu bee le la. Ali ka ali yaa bula, ali ka taama, ali ka taa wandi suwolu kono, naafikiyaa, ali be kuma fo la muŋ ye a loŋ ko, ali be i dammaŋolu koyendi la, baadiŋolu dammaŋolu. Ali te ali hakkiloo tu la woto ba, ali be moolu la baadiŋyaalu baŋ na. Ali ye moolu la wuluwolu bee kuyandi. Ali la naafikiyaalu warata wandi suwolu kono, ali be bo la suudoo kono, ali be kumoolu samba la suudoo kono. Ali be ali faŋ so la jahannaba la. Moolu munnu bota kono kiliŋ, yele kiliŋ be bori la i jaatoo kono, i la problemoo maŋ suŋ moo la, fo moo muŋ ka bo naŋ a la koridaa kono, ka naa i la koridaa kono, ka naafikiyaa ke. Ite le be soŋ na ɲiŋ na. A ka wo muŋ fo, atelu fanalu be a muta la a fee, a be ali la koridaa tee la, a la koridaa kono be tenkundiŋ. Ali fata moolu ma, Ala ye muŋ dii moolu la, moolu harajewo le ɲiŋ ti. Duniyaa moo-wo-moo naata le, i harajewo be baŋ na looriŋ, wolu be i dankuŋ na mansoo la le. Wo to ali ye moolu la baadiŋyaa je diyaariŋ ɲaamiŋ to, ali a tu wo ɲaama. Ali ye moolu diŋ je sotoolu munnu kono, ali i bula jee. Moo diŋo ye baakuwee maa naŋ, a ye naa, a ye ɲiŋ bataa niŋ tooroo bee taki. Ite ko i be wo maarii la wo bataa niŋ a la wo tooroo, i be wo bee ke la maasiiboo ti. A ye naa, a ye futa jaŋ fanaŋ, a te a faŋ soto noo la. Ali be dabari la, ali be moolu kele la, ali be moolu tiɲaa la, ali be moolu damoo la ɲoo la. Ali be moolu diŋ dabari la, i ye bataa niŋ taamoo muŋ bee ke, i ye naa tubaabu doo fanaŋ ye a dabari, i maŋ lafi a ye feŋ soto, a ye tara jee, a ye tara wo bataa kono. A ye bataa muŋ bee taki naŋ siloo la, a la life riski, ali ali hakkiloo tu tiɲaarilaalu, ali ali buloo loo. Ala be ali ɲaa.